O'zbek va Ozarbayjon san'ati, madaniyati va qadriyatlari o'xshash bo'lgan ikki millat. Bugungi kunda turkiy davlatlar qatorida do'st va qardosh Ozar xalqi bilan hamkorlik munosabatlari yanada mustahkamlanib boryapti. Savdo-iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy-ma'rifiy aloqalar rivoji bunga misol bo'la oladi. Ayni kunlarda yurtimizda o'tkazilayotgan Ozarbayjon madaniyati kunlari ushbu davomiy an'analarni, ikki xalqning o'xshash qadriyatlarini naqadar yaqin ekanligini yana bir bor isbotladi. Xususan tadbirning tantanali ochilish marosimida dastlab prezidentimizning O'zbekistonda Ozarbayjon madaniyat kunlari ishtirokchilariga tabrigi o'qib eshitildi. Bu tədbirin açılışı Özbekistan prezidenti Şavkat Mirziyoyevin təbrik məktubu ilə başlanılması bizim üçün bir daha bir fəxr oldu ki, doğrudan da bu iki ölkə arasındakı dostluq daha dərin qədim köklərə malikdir. Bugünkü tədbirlər davamlı olaraq Özbekistanda keçirilməsi bizim dostluğumuzun bir daha dərinləşməsinə, bir daha iki ölkə arasında nə qədər isti münasibətlərin olmasına sübutdur. Bugünkü tədbir çox maraqlı keçdi. Mənə bugün prezidentimiz O'zbekistonda Ozarbayjon madaniyat kunlari boshlanishidan oldin Ozarbayjon madaniyat vazirini, bizning madaniyat vazirimiz bilan birga qabul qilib, amalga oshirilayotgan ishlar haqida mana suhbatlar qurib, bu davlatlar miqyosida katta do'stlikka, madaniyat san'atni birligiga katta e'tibor qaratib fikrlarni bildirdilar. Shu bilan birga bugun mana shunday muhtasham saroyda mana prezidentimizni madaniyat kunlarida qatnashayotgan, ishtirok etayotgan san'at madaniyat vakillariga juda chiroyli tabrik yo'lladilar. Haqiqatan ham azaliy do'stlik, bizning kuylarimiz, ohanglarimiz, o'zbek ohanglari, ularni kuylari, qo'shiqlari ularning qalbiga jo bo'lgan. Ozarbayjon xalq musiqasi, Ozarbayjon kuy qo'shiqlari O'zbekiston xalqining qalbiga jo bo'lgan. Men o'ylaymanki, hali yana madaniyat kunlarida qancha-qancha yangi ovozlar, yangi mehmonlar, yangi O'zbekistonga tanitilayotgan san'at yosh namoyandalar mana o'zlarini namoyish etishadi. Unda ta'kidlangandek, bugun mamlakatimizda katta shodu-xuramlik bilan boshlanayotgan Ozarbayjon madaniyat kunlari qardosh Ozar zaminida bo'lib o'tgan O'zbekiston madaniyati kunlarining uzviy davomidir. Qadimiy Ozarbayjon zaminida o'zbekistonlik ilm-fan va madaniyat namoyandalari katta hurmat-e'tibor bilan kutib olingani, bu diyorda bo'lib o'tgan qizg'in va samimiy uchrashuv muloqotlari hech shubhasiz mamlakatlarimiz o'rtasida azaliy qardoshlik munosabatlarini mustahkamlashga munosib hissa bo'lib qo'shildi. Albattaki O'zbekiston prezidentining xususiy olarak tabrik maktubi Ozarbayjon hayyatiga yo'naltirildi. Bax, bu doğma, bu gözə, bu diqqətə layiq təbriki əlbəttə ki, sevindiricidir. Çünki hər bir xalq öz tanıtımı ilə, hər bir xalq öz mədəniyyəti ilə güclüdür. Və bu bir daha sübut edir ki, mədəniyyətə verilən qiymət, xalqlara verilən qiymət və əslində özgürlüyümüzə verilən qiymət idi. Şunu açıq gərək ki, aldın Azərbaycanda bolub, cinik həyatda çıralıq, bizim sənətkarlarımız qatlaşıb, zor tədbirlə bolub ötdü. Mənə bugün mantıqı davamı bolub. Mana O'zbekistonimizda shunaqangi chiroyli Ozarbayjon san'at haftaligi, ya'ni qarangki qanaqa go'zal tadbirlar bo'layaptiki, ayniqsa bu tadbir prezidentimizni tabrikidan boshlangani uchun men nihoyatda xursandman, chunki prezidentimiz shu darajada ikki davlat o'rtasidagi bog'lanishuv, ikki millatni ko'p asrlar davomida bo'layotgan do'stligini davomi deb shunaqangi chiroyli prezidentimiz tabrik yo'lladilar. Shu tabrikdan keyin qarang, qanaqa chiroyli konsert bo'lib o'tmoqda. Bizda Ozarbayjon san'atiga nihoyatda katta hurmat, katta yo'llar ochilgan. Shu bilan birgalikda biz Ozarbayjonga borsak ham o'zbek san'atini shunaqangi sevib kutib olishlari mani har doim lol qoldiradi. Ozarbayjonda milliy mug'om san'ati bo'yicha bo'lib o'tadigan an'anaviy festivalga o'zbek san'atkorlari doimiy taklif etib borilayotgani alohida diqqatga sazovordir. Bizning san'atsevar xalqimiz orziqib kutgan ushbu madaniyat kunlari qardoshlarimizning qadimiy va boy madaniyati, san'ati, adabiyoti, milliy an'ana va qadriyatlari bilan yanada yaqinroq tanishish uchun qulay imkoniyat beradigan go'zal bir anjuman bo'ladi. Haqiqatda o'tgan yili biz Ozarbayjonda birinchi marta madaniyat kunlarini
təşkil qəyənimizdə biz şunu qovaxıb olduq ki, 10 minləb adam cüdə yuqarı dərəcədə bayram qıldırsam xatab olmadı. Öyləyəmən ki, bu Azərbaycan dostlarımızı bugünkü təşrifi xəqiqətdə Uzbekistan üçün həm Uzbek xalqı üçün həm kütülgən bir tədbir təşrifli boyləyəmən. Azərbaycanla Uzbekistan arasında təbii ki, çox şaxəli əlaqələr inkişaf edir və ölkə rəhbərlərimizin, dövlət başçılarımızın qeyd etdiyi kimi siyasi iradəsi nəticəsində bugün Özbəkistan, Azərbaycan xüsusilə mədəni əlaqələri yüksək inkişaf yolu keçməkdədir. Bu bizi sevindirir. Özbəkistanda Azərbaycan Mədəniyyət Günlərinin belə yüksək səviyyədə təşkili və ölkə rəhbəri səviyyəsində bizim qəbul edilməyimiz bu dostluğun, bu qardaşlığın bariz nümunəsidir. Shuningdek, Ozarbayjon madaniyat kunlari doirasida qardosh xalq adabiyotiga hurmat ramzi olaroq poytaxtimizdagi Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxonasida Ozarbayjon zaminining zabardast ijodkorlari, yozuvchi va shoirlarining ijod mahsullari o'rin olgan alohida bo'lim ham tashkil etildi. Tadbirda O'zbekiston va Ozarbayjonlik shoir-yozuvchilar, jamoatchilik vakillari va kitobxonlar ishtirok etdi. Yurtimizda bo'lib turgan Ozarbayjon delegatsiyasi tomonidan kutubxonaga yangi kitoblar sovg'a qilindi. Muhtaram prezidentlərimizin təşrifləri, Özbəkistan prezidentinin Azərbaycanga təşrifi, Azərbaycan prezidentinin qardaş Özbəkistanga təşrifi münasibətlərimizin müstəhkəmləşi boyunca yaxşı imkaniyyətlər açır. Prezidentlərimizin təşrifləri nəticəsində bizim həm iqtisadi cəhətdən, həm bizim mədəni rəvişdə, həm də ki, başqa sahələrdə əlaqələrimizdə çox sayda layihələr əmələ gətirildi və bu layihələr sifətində Azərbaycan mədəniyyət günləri də Özbekistan'da bugün utkazıladı. Bugünkü burçakta Azerbaycan halkının tarihi, medeniyeti, urf adetleri, dövlətçiliyimiz və türlü sahələrə aid kitablar nümayiş qılınadı. Mədəniyyət günləri dairəsində Özbekistan rəsm qaleriyasında Azərbaycan qiləmlərinin, Azərbaycan əl işlərinin, əl sənətinin nümunələrinin təqdimat mərasimi bölədir. Məlumat verilmişcə, hazırda azərbaycanlıq 4 nəfər ijadkar Özbekistan Yazıçılar Üyüşməsinin fəxri əzası hesablanadı. Özbekistanlıq 2 nəfər ijadkar isə Azərbaycan Yazıçılar Üyüşməsinin əzası. Bizgə dilimizga, qalbimizga yaqin bo'lgan xalqlarning bittasi Ozarbayjon xalqi bo'ladi. Turkiy xalqlarni birlashishi odamni qalbiga juda bir quvonch bag'ishlaydi-da. Milliy san'atlar birlashar ekan, xalqlar birlashadi. San'at bu juda ham kuchi katta narsa. Bugungi kunda shu narsalarga juda katta e'tibor qilinyapti. Go'zal bir kunlar qarang. Ozarbayjon madaniyati kunlari. 200 tadan ortiq odam kelibdi, juda katta delegatsiya. Bularni san'atiga albatta tasannolar aytish kerak. Go'zal san'ati bor, teatr san'ati ham har bir sohada rivojlangan davlatlardan biri hisoblanadi. Mana shu xalqlarimiz o'rtasidagi mana shu hamkorlik, do'stlik iloyim abadiy bo'lsin, chunki biz yaqinmiz. Har tomonlama yaqin bizga. Madaniyatimiz bilan, urf-odatlarimiz hammasi bir-biri bilan bog'liq va bu iloyim bardavom bo'lsin. Albatta, Ozarbayjon madaniyat kunlari doirasida o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar ikki davlatning qadimiy va boy madaniyati, san'ati, adabiyoti va milliy an'ana hamda qadriyatlari bilan yanada yaqinroq tanishish, aloqalarni mustahkamlashga xizmat qiladi.